Amen. Mbere ya byose turabashuruje bene data Ego. kandi dushima n'Imana ikomeje kubana natwe muri ibi bihe ibihe bigoye, ibihe bikomeye, ibihe byo kubura abavandimwe. Ego. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mu bihe byose tuzaturushaho gushima Imana. Ikomeje gutanga pole ku bantu ikomeje kubura ababo. Ego. Kwihangana mu isi wacu turabashitsi n'abimukira, ariko hari umunsi tuzababona. Ego. Rero tukaba dushima Imana kubw'uyu munsi mwiza natwe tugiriweho amahirwe kubwo kugabura ijambo ry'Imana. Dushimira n'abayobozi Ego. badutekerejeho bakatugirira icyizere n'Imana ikabyemera. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Amen. Kandi natwe twongeye kubiyegereza mwebwe mwese kugira ngo dufatikanye kumva ijambo ry'Imana cyangwa se by'Imana yashatse kuko tuganira kuri uyu munsi. Imana ishimwe. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ego. Ry'Imana yadushize ku mutima kugira ngo ari byo dusangira. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo kumvira Imana. Ego. Kumvira ijambo ry'Imana. Iryo ni ryo tugiye kuganira. Ijambo rivuga ngo kumvire icyo Imana ishaka kuri twe cyangwa se kuri wewe. Haleluya. Amen. Turambure za Bibiliya zacu. Soma ijambo ry'Imana hano mu gitabo cya Ezekiyeli. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice ni 18 no ku murongo wa 32. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice ni 18 no ku murongo wa 32. Aravuga ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa, nuko nimuhindukire mubeho, niko umwami Uwiteka avuga. Amen. Amen. Ongere dusubiremo. Erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa, nuko nimuhindukire mubeho, niko umwami Uwiteka avuga. Amen. Amen. Ayo niyo magambo y'Imana tugiye kuganira muri iki gitondo cy'uyu munsi. Ego. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Uko Imana yaritanze niko turivuga. Ego. Kandi icyo usabwa nawe ni ugukingura amatwi y'umutima kugira ngo uryumve uryakire. Ijambo ry'Imana rizayivugwa buri kenshi, buri gitondo tuba turaha cyangwa se buri mugoroba. Ego. Ijambo ry'Imana rikavugwa riba rifite intego kuri wowe cyangwa kuri twebwe. Ego. Kandi ijambo ry'Imana tuza turivuga none tukarivuga ejo rigasubirwamo, ariko uko rigiye riza kose ukagenda ukuramo ijambo rimwe. Ego. Kandi iryo rimwe ukuyemo ikagira aho
rikagira aho rigushira, Mm. rikagira icyo rimara mu bugingo bwawe Yego. cyangwa se mu kubaho kwawe. Imana ishimwe. Amen. Rero n'uyu munsi iri jambo tugiye kuganira Mm. ni wajibu wawe kugira ngo wumve ugire icyo ukuramo. Yego. Imana idufashe Amen. ugire icyo ukuramo mwene data. Mm. Twavuze ngo tugiye kuganira amagambo y'Imana avuga ngo kumvira Imana. Mm. Kumvira Imana icyo ni cyo Imana idushakaho, Yego. kandi ijambo ry'Imana rizarivugwa kugira ngo turyumve kandi turyigereho, Mm. turebe namba dutunganye, turebe namba icyo ijambo ry'Imana ridushakaho, namba ariko tumeze. Yego. Ijambo ry'Imana ntirikaza riza ngo turyumvira aha turisiga aha ngaha, Mm. ariko ibyiza ni uko twoza turyigeraho. Yego. Bikaba nka kwa kundi Yobu yavuze ngo hinga mpimirwe ku minzani iresha. Imana ishimwe cyane. Mm. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riza ari umunzani wo kukugera, wo kukugera. Mm. Ijambo ry'Imana riza kugira ngo wigereho urebe kuko umeze uko rishaka cyangwa ugenda uko rishaka. Yego. Imana ishimwe. Amen. Dusomye amagambo y'Imana hano Mm. muri iki gitabo cya Ezekiyeli. Hatubwiye ngo duhindukiye kugira ngo tubeho. Yego. Amen. Amen. Duhindukiye kugira ngo tubeho. Mm. Imana ishimwe. Amen. Rero bene data, kumvira Imana ni ingirakamaro. Yego. Iyo dusoma hano mu gitabo cy'Ingoma ya kabiri ku bice 7 no ku murongo w'14, Mm. azatubwira amagambo Imana yaganirije Salomo. Yego. Imana ishimwe. Amen. Azavuga ngo maze abantu banje bitiriwe izina ryanje nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanje. Haleluya. Amen. Nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanje. Abo ni bande? Aravuga ngo abantu banje. Yego. Imana yari kubwira Salomo, Mm. iramubwira ngo maze abantu banje Mm. bitiriwe izina ryanje nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanje bagahindukira. Imana idufashe. Amen. Bakareka ingeso zabo mbi. Yego. Imana iravuga ngo nanje nzumva ndi mu ijuru Mm. mbababarire igicumuro cyabo Yego. kandi mbakiriza igihugu. Sifa kwa Mungu. Amen. Nanje nzumva ndi mu ijuru ndi Imana. Abantu banje, abantu bamenye Imana nibicisha bugufi bagasenga bakaja Yego. imbere y'Imana bakareka ingeso zabo mbi Mm. bagahindukira. Imana iravuga ngo nanje nzumva ndi mu ijuru. Yego. Imana ishimwe. Amen. Mbababarire igicumuro cyabo icyongeyeho ngo mbakirize n'igihugu. Amen. Bene data, icyo dusabwa ni uguhindukira. Mm. Duhindukire, Yego. duce bugufi, twinginga Imana. Mm. Imana ngo izumvire mu ijuru, Yego. itubabarire ibyaha byacu, ibabarire ibicumuro byawe n'ibyanje. Haleluya. Amen.
aracyadutegeye amaboko. Umuhinzi aravuga ngo mbese Igorigota n'ubu haracyariho n'ihane. Yego. Uwambambiwe mubonye akankiza kurimbuka. Imana ishimwe. Amen. Maze abantu banje bitiriwe izina ryanje nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanje. Ico dusabwa bene data no gushaka mu maso y'Imana, kandi kugira ngo tube mu maso y'Imana tuzi imbere y'Imana nuko tuba twaciye bugufi, nuko tuba twihanye ibyaha, nuko tuba dutunganiye Imana. Yego. Nidusenga dutunganiye Imana, twihanye ibyaha byacu, ndetse ngo tugahindukirira Imana. Imana ishimwe. Amen. Ngo Imana izumvira mu ijuru itubabarira ibyaha byacu, kandi ngo idukirize n'igihugu cyacu. Haleluya. Amen. Twoze imbere y'Imana duciye bugufi, tukihana, tukamenya ko twacumuye, tukamenya ko turi abanyabyaha, tukamenya ko dukora iby'Imana idashaka, tukamenya ko tuza tugenda uko Imana idashaka. Ariko ijambo ry'Imana rikavuga ngo twobimenya tukicisha bugufi, Imana ngo yakumvira mu ijuru. Yego. Ikadukiriza Kongo yacu. Amen. Haleluya. Amen. Igatabara ubwoko bwacu, igatabara abantu bari mu ntambara, bari mu bibazo. Yego. Kuko tuba twicishije bugufi, kuko tuba twahindukiye, kuko tuba twumva ijambo ry'Imana. Imana idufashe. Amen. Imana yabwiye Aburahamu amaze kuja gutamba Isaka, amaze kumurambika ku gicaniro, afata umusho azamura ukuboko agiye kumusogota kugira ngo amutambire Uwiteka. Yego. Ijwi rivugira mu ijuru riravuga ngo Aburahamu we, menye yuko unkunda. Haleluya. Amen. Ijwi rivugira mu ijuru riravuga ngo menye yuko unkunda. Aburahamu ngo ararama, arahindukira, ngo ahindukiye abona isekurume y'intama. Yego. Imana ishimwe. Amen. Guhindukira bene data kugira umumaro. Abona isekurume y'intama ayitamba mu cyimbo cy'umwana wa Isaka. Yego. Ariko Imana yaranezerwa, iravuga ngo menye yuko unkunda. Amen. Kumvira. Aburahamu yumvira Imana. Imana yaramubwiye ngo Aburahamu we, va mu gihugu cyanyu, usige so na nyoko, usige abavandimwe bawe, Yego. uje kuba mu gihugu nzakwereka. Imana ishimwe. Amen. Aburahamu arahaguruka, ariko ngo aje guhaguruka ahagurukana na Setera, ahagurukana na Baroti. Yego. Ariko ijambo ry'Imana rizavuga ngo ahagurukanye nabo, ntarindi ijwi ry'Imana yasubiye kumva. Yego. Kugeza Batera bapfuye, kugeza atandukanye na Loti. Bamaze gutandukana, Imana irasubira muganiriza. Haleluya. Amen. Ni byiza kumvira Imana bene data. Yego. Ni byiza ko tugomba guhindukira, ugashaka mu maso y'Imana. Yego. Iyo dusoma mu gitabo cya Luka ibice 15 no ku murongo wa 17, hazatubwira uriya mwana w'ikiraro amaze gufata umutungo we aragenda wica nabi. Yego. Ariko ngo ibihe bimaze kumukomerana, aribuka, aratekereza, aravuga ati wahindukira ngasubira kwa data bararya bagasigaza. Yego. Kandi nkagenda nkamubwira ngo sinkwiriye kwita umwana wawe. Yego. Haleluya. Amen. Atekereza guhindukira. Mu gihe ariko agenda ariko yibwira ngo agiye kuzabaho neza, agiye kuzinezeza. Ariko muri uko kwinezeza kwaje kumuhindukiriramwo umubabaro. Yego. Ariko muri uwo mubabaro atekereza kwa se. Aravuga ngo kwa data haracariho. Amen. Kandi ngo bararya bagasigaza. Amen.
arahindukira. Yego. Bene data duhindukire, duhindukire kwa data harahari. Yego. Naho ngo niho hasendereye amahoro gusa. Yego. Naho hano mwisi nta mahoro, nta mahoro. Nta handi dufite amahoro usibye kwa data mu ijuru. Yego. Muri ndarabwa ngo kwa data mu ijuru nta ubabara. Ngo baranezerwa ibihe byose. Kandi ngo kwa data mu ijuru nta uza wiganyira. Yego. Uko kwiganyira dufite muri iki gihe, aya makuba tuya tugenda duhura nayo muri iki gihe, ariko nitwagera kwa data mu ijuru tituzongera kwiganyira habe namba. Imana ishimwe. Amen. Tituzongera no gusuhuza umutima. Nta gupfa kubayo. Yego. Abaho bose ni amahoro. Muri ndarabwa ngo nzaje nanje bampa ikibanza. Amen. Imana idufashe. Amen. Haleluya. Amen. Dutekereze kuza duhindukira tukava mu ngeso zacu mbi. Yego. Tukava mu byo turimo bitanezeza Imana. Yego. Tukava mu rugomo, tukava mu magambo y'amanjwa, amagambo y'amatiku. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana avuga ngo nico cyatumye Imana ibareka bakagira imitima yabaye akahebwe. Bene data duhindukirira Imana. Yego. Hano twasomye muri iki gitabo cya Ezekiyeli kuri ibi bice 18 no ku murongo wa 20 hazavuga ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Imana tubabarire. Amen. Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Kandi akavuga ngo umwana ntazazira icyaha cyase, kandi nase ntazazira icyaha cy'umwana we. Umuntu wenyine azazira icyaha cye. Bene data tuzabazwa icyaha cy'umwana wawe. Yego. Umubyeyi ntazabazwa ibyaha by'abana be, cyangwa ngo bazwe icyaha cy'umudamu wawe cyangwa icy'umutware wawe. Umuntu uri ku giti cye. Yego. Haleluya. Amen. Umwana ntazazira ibyaha bya se, kandi na se ntazazira ibyaha by'umwana we. Yego. Umuntu azazira ibyaha byiwe ku giti cye. Niyo mpamvu tugomba kumvira Imana. Niyo mpamvu tugomba kwisuzuma. Yego. Haleluya. Amen. Tugomba kwisuzuma. Kuko umuntu afite urubanza rwiwe. Yego. Hakavuga ngo kugira ngo gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri we. Imana ishimwe. Amen. Imana idufashe. Amen. Gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri wowe. Gukiranuka kwawe kuzaba kuri wowe, kuzoba kuri Sebaruzi, kuzoba kuri naka, kuzoba umuntu uri ku giti cye. Gukiranuka kwawe kuzaba kuri wowe. Yego. Ndetse no gukiranirwa kwawe kuzaba kuri wowe. Yego. Imana ishimwe. Amen. 21 hakavuga ngo ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye byose yakoze, Imana ishimwe, Amen. agakomeza amategeko yaje yose, ngo agakomeza. Umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye, akareka ingeso ze, agakomeza amategeko y'Imana. Yego. Haleluya. Amen. Agakomeza amategeko y'Imana yose, kandi agakora ibitunganye.
Yego. bihwanye n'amategeko Imana irirahira iravuga ngo ni ukuri azabaho Imana ishimwe. Amen. Bene data tuve mu byaha kugira ngo tubeho. Yego. Kugira ngo tubeho nuko tugomba kuva mu byaha tukabaho. Haleluya. Amen. Aravuga ngo ni ukuri azabaho ntabwo azapfa. Yego. Imana ishimwe. Amen. Nituva mu byaha nitureka ingeso zacu mbi Imana irirahira avuga ngo niduhindukira tuzabaho ntabwo tuzapfa. Yego. Ubu hano muri iyi si turapfa, ariko iyo dupfuye ijambo ry'Imana ryose rivuga ngo umukiranutsi yapfuye uko tuvuga ngo arapfa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo arasinziriye. Yego. Imana ishimwe. Amen. Ariko aravuga ngo nahindukira Imana irirahira avuga ngo azabaho ntabwo azapfa. Hariho kuzabaho kwiteka ryose. Yego. Hariho kuzabaho umilele. Ariko kugira ngo tuzabeho muri ubwo buzima bwo kudapfa nuko tuzoba twarakoze ibyo gukiranuka, nuko tuzoba twarahindukiye tukava mu ngeso zacu mbi. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ezekiyeli uyu muhanuzi Imana yamubwiye amagambo kugira ngo agende abwire Abisiraheli. Yego. Ariko uyu munsi ntabwo agihaye abwirwa Abisiraheli, ni twebwe duhaye tuyabwirwa. Nidukomeza amategeko y'Uwiteka ni ukuri ngo tuzabaho ntabwo tuzapfa. Tuzabaho iteka ryose. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bariya bose bapfuye bizeye umunsi impanda y'Imana izavuga. Yego. Ngo niyo bazabanza kumva, niyo bazatubanziriza. Yego. Natwe abazaba bakiriho ngo duhindurwe. Haleluya. Amen. Uje gusanganira umwana. Amen. Imana ishimwe. Amen. Bene data ijambo ry'Imana tuvuga ngo duhindukire. Yego. Kugira ngo tuzabeho tutazapfa. Amen. 22 hakavuga ngo ibyaha byose yakoze nta na kimwe kizamubarwaho. Uwo ni wa muntu wahindukiye wumva ijambo ry'Imana. Aravuga ngo ibyaha byose yakoze nta na kimwe kizamubarwaho. Yego. Haleluya. Amen. Azabeshwaho nuko yabaye umukiranutsi. Tuzabeshwaho nuko twabaye abakiranutsi. Yego. Tuzabaho tutagipfa kuko twabaye abakiranutsi. Amen. Icyo Imana idushakaho gusa ni ugukiranuka. Yego. Kugira ngo tuzabeho tutagipfa. Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen. 23 muri iyo sura ya 18 akavuga ngo mugira ngo nishimira ko umunyabyaha yapfa. Uko niko Imana yahazibwira umugaragu wayo umuhanuzi wayo ngo abwire ubwoko bwayo. Iramubwira ngo abwire ngo mugira ngo nishimira yuko umunyabyaha yapfa. Ni ku mwami Uwiteka abaza. Imana ishimwe. Amen. Ariko aravuga ngo ikiruta si uko yahindukira akava mu nzira ye mbi akabaho. Yego. Imana ntizayishimira kuko umunyabyaha apfa. Kandi nta kindi cyazanye Yesu mu isi, yaje gushaka abanyabyaha. Yaje gucungura abarya bose bari barahindutse imbata za Satani. Cyane.
Imana ishimwe ngo yasize urwenda n'icenda ajya gushaka imwe gusa Yego. ngo ayibonye ayishyira ku bitugu ayisubiza mu rugo. Amen. Haleluya. Amen. Imana iravuga ngo ikirutaho si uko umunyabyaha yahindukira mu cyimbo cyo gupfa. Imana ntishaka umunyabyaha apfa, ahubwo aravuga ngo ikirutaho ni uko yahindukira akava mu nzira ye mbi akabaho. Yego. Bene data twifuze kubaho, kandi kugira ngo tubeho ni uko tugomba guhindukira. Yego. Ni uko umuntu wese yakwisuzuma, ni uko umuntu wese yamenya uko abayeho, uko aturanye na mugenzi we, uko abayeho mu buryo bw'Imana, uko abayeho no mu itorero. Yego. Ikirutaho ni uko twahindukira tukava mu nzira mbi. Haleluya. Amen. Tukabaho. Bene data twifuze kubaho. Amen. tuzabeho umilele. Yego. Imana ishimwe. Amen. Imana idufashe. Amen. Iyo dusoma mu gitabo cya Zakariya igice cya mbere no ku murongo wa 4, naho hazavuga amagambo meza. Yego. Umuhanuzi Zakariya nawe yahanuriye ubwoko bw'Imana. Imana iramubwira ngo ugende ubabwire ngo mwe gusana basogokuruza wanyu. Abahanuzi ba kera babwiraga baranguruye bati, Imana ishimwe. Amen. Ubabwire ngo Uwiteka Nyiringabo aravuga ngo nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi. Imana ishimwe. Amen. Nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu byo mukora bibi. Yego. Ngo ntibumve kandi ngo ntibatege Imana amatwi. Haleluya. Amen. Bene data, icyo dusabwa ni ukumvira Imana, ni ukumvira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rizarivugwa buri kenshi, ariko abantu ntiduhindukire, abantu ntitwumve. Hahiriwe abantu bazabumva ijambo ry'Imana bakarikomeza. Imana ishimwe. Amen. Imana idufashe. Amen. Pawulo yandikiye Abaroma ku ibice 12 no ku murongo wa 2, aravuga ngo kandi ntimwishushanye n'abiki gihe. Yego. Ahubwo muhinduke rwose mugize imitima misha. Amen. Kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka. Yego. Kandi ngo nibyo byiza bishimwa kandi ngo bitunganye rwose. Yego. Haleluya. Amen. Ni ngombwa kuko duhinduka bene data. Duhinduke rwose tugize imitima misha. Mureke duhinduke. Ijambo ry'Imana riradusaba ngo duhinduke tugize imitima misha. Yego. Kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka. Amen. Kugira ngo tubimenye neza nuko tugomba guhinduka. Yego. Tukagira imitima misha. Ijambo ry'Imana rikaba muri twe. Rikagwira rigwijije imbaraga n'ubwenge. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana iyo rigwiriye muri twe, iyo rigwiriye muri wowe, ngo rizarigwiza imbaraga n'ubwenge. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu hazavuga ngo maze ibwira umuntu, Imana ibwira umuntu iti, Yego. dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Yego. Iyo ijambo ry'Imana ryamaze kuba muri twe, tukaryakira, tukaryumva, rikadutegeka, rikatuyobora, rizariduha ubwenge. Yego.
kandi rikadukura mu bujiji. Mm. Imana ishimwe. Amen. Imana idufashe bene data. Amen. Haleluya. Hallelujah. twasomye hatubwiye ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa. Nuko nimuhindukire mubeho, niko Uwiteka avuga. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ntiza yishimira ugiye gupfa ko yapfa. Mm. Kandi gupfa Imana yari kwivuga ni ruriya rupfu rw'iteka ryose. Ego. Iyo umunyabyaha apfuye, uriya bapfuye. Mm. Nurwo ni rwo rupfu Imana yavuze tiyishimira, kuko umunyabyaha yapfa urwo rupfu rw'iteka ryose. Aravuga ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa. Mm. Nuko nimuhindukire mubeho. Ego. Bene data, Imana ntizayishimira ko tuzapfa urupfu rw'iteka ryose. Ahubwo icyo dusabwa ni uguhindukira kugira ngo tubeho. Amen. Niko Uwiteka avuga. Mm. Ijambo ry'Imana ridufashe bene data. Twigere ku munzani, twigere ku ijambo ry'Imana. Turebe uko duhagaze kugira ngo duhunge ruriya rupfu rw'iteka. Ego. Ahubwo duhindukire rwose tugize imitima misha. Haleluya. Amen. Imana idufashe. Amen. Dawidi aravuga ngo ijambo rya Imana naribikiye umutima wanje kugira ngo ntazagucumuraho. Mm. Mureke ijambo ry'Imana tuza turyigeraho, ntirikazariza ngo turibwirwe turisigaho ngaho. Oya, tuza turyigeraho turebe ko dutungana Imana. Kumvira ijambo ry'Imana icyo rivuga. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo duhindukire kugira ngo tubeho, tutazapfa. Ni igihe cyo kwisuzuma mwene data. Ni igihe cyawe cyo kwigera ku ijambo ry'Imana. Ego. Wasanga warayobye, wasanga utari mu bushake bw'Imana, wasanga udakora ibyo Imana ishaka, wasanga udahaye ubwenge kw'Imana ishaka. Ego. Ugahindukira. Mm. Abanze kumvira Imana bararimbutse. Ego. Iyo tureba igihe cya Nowa, Imana imaze kubona kuko ibyaha bimaze kugwira, Mm. itegeka Nowa kubaka inkuge kugira ngo abantu bazohungiremo. Ariko Nowa babwiye amakuru ntibabyumvise, Ego. ngo babigize ibikino banga kumvira intumwa. Mm. Ariko barimbuwe n'amazi. Ego. Abantu ijambo ry'Imana, ijwi ry'Imana riri mu kuvuga, ariko abantu ntibaryumve. Mm. Ariko icyo dusabwa ni ukumvira Imana kugira ngo duhindukire. Ego. Ijambo ry'Imana rivugwa ukwiriye kugira icyo ukuramo. Mm. Baririmba mu ndirimbo, naryo ni ijambo ry'Imana ukagira icyo ukuramo. No mu masengesho mwene data Mm. turasabwa guhindukira, turasabwa kumvira ijambo ry'Imana kugira ngo duhindukire tube. Ego. Ijambo ry'Imana niko ritubwiye ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa. Mm. Nuko nimuhindukire mubeho. Ego. Amen. Mureke bene data twifuze kuzabaho, kandi Amen. nta handi tuzabaho ni mu bwami bw'Imana. Niho tuzabaho tutagipfa, niho tuzabaho tutakibabara, tuzabaho tudasuhuza umutima. Ijambo ry'Imana hariya mu gitabo cya Matayo hazavuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ngo abo nibo bazahazwa. Mm. Hahirwa abashavura nibo bazahozwa. Haleluya. Amen. Bene data twifuze kuzaba muri kiriya gihugu, aho tuzaja kuba tutagipfa, aho tuzaja kuba tutakibabara, aho tuzaja kuba tudasuhuza umutima. Ego. Twifuze kuzaba muri icyo gihugu. Mm. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo duhindukire.
Yego. tugomba kumvira imana kandi Mm. nitutayumvira tuzapfa Amen. ariko nitwumvira ijambo ry'imana tuzabaho iteka ryose. Yego. Imana idufashe, Amen. imana itugire neza bene data. Amen. Twisuzume, twitekerezeho, buri muntu wese yigere ku ijambo ry'imana kugira ngo tutazapfa ahubwo tuzabeho iteka ryose. Imana idufashe kandi imana ituganze. Amen.